Lalu sikambu ang tawag tanay sikambu na. Lalu sikambu sungkah nanti. Ini tabok kolor ini. Istirahat tangko nak hujangai nak human pore niro emalai bai pisnai haina engke ang tabok ukuran no kalau cuman pore malai pisnai tabang ke samaro palele ha ang gisa orjago ani na kotalo phayu saklana ke thuro roja cream ro phisa phuna hanta ni kaisa kok sanai jong tomani sal phayu sal thango mobile naila hangke sin borok thöimani toktarjakmani rogi ngoi thöima roknogo haine bangino mahai watui rogo hangke bokhat tong thöya ango tani hamale mobile naila angkha angke thöilaimani tokthlaimani nukla angkha waisasi permission riang thöyo thöimani sido yako boni pore hingke kisti triprasi kharsusu thöipila angkha asosraisi ke sasarana hake thöima rokno khe bokhai belai he kosto ango mokol muktui suibo subai maya bokha tongbo bokha phatewa hai ango tani hamale asok srai busate tarokno hai ama hai rokhe thöima rokno hangke bokha tong phano gori sokno khasamani tani hamale kistini ama baba no nukla hangke angkawan musuk tani hamale nijeni sago khiklainadi nijeni sago ama haikhe jodisi haya tlang thangoi haya no haroi tei himiya hingkhe bahai botole aro si thöi paile ha de sajaknai tei kokro age ni bura buri rok samano moitamago sraito tei ama hai rokhe thöile hangkhe sobani obisap bo nangkha sobani sraimung bo nangkha hi khanao age susu naitron sama khnawta asok boys kong ro hai rok thöi thangla hangkhe toma ango thöinai hingkhe jokhon te bohok bisingo tongphoro mas kaisa mas kaini bo hai rok thöi thangma kakhugo ko ama hai rokhe achaiui thöima rok hingkhe belai kheno dukhu nang kosto ango je nijeni sago klainai bono samo boso kosto thangphrobleno boso haya no tlang thangjakha khaiphrablesa sokhailiya bosirok ma kaiphaio hingkhe tabok tei kaisa aisuk de bormano butharnai rokno le bapre age hingkhe bukung kolog rok bai sini borok butharjak he ta permission riang nasi bukung kolog bai butharjak he nasi tabok aisuk de bormanle sak bai sak sini bukung borok bai sini bukung barasi buthalai hingkhe kirima songsa toma khaisnai jer phano tabok beg bisingo chakot rok da rok kukri rok tui tongjak tei kaisa rep khaiui buthalai bo hai rokno bahai ni do ta bangladesh si nukmani bwsaino nimka guli acharaui loi rasoui druk kheroma hai bo hai khe se khaijaknai loi rasoui waisa bai karai o taphei druk khlaiui bo hai khe se khaijaknai je borok rep khainai bo hai rokno le thöinai ba thöi thangkha je tabukno tongnai si bosi bo khaba phatewa hai ango thöinai ba boba mwtai khai thangjala hana bono tole koi nukliya je no tongnai kwthang tongnai bosi
baka phatewani nai tongo hapatomala khaijana borok monaiso achai phaiba thaiaba nangna bonono je borok bwsa thaijaknaiba bwkha logoi ma tongnaita ang wngbo haino joto borokno paila hangkhe thaiani sinango haifano boyos kom rogo thaila hangkhe hothat khe thaiman rok hingkhe rono kolai thaima rok hingkhe bwkhano somjogoi namai ango haini bagino thaila hangkhe bwsa bwtwi rokno kaibai borbaioi bwsuk bwthai rok nugoino bohairago thaiani muchugo joto borokno ang wngbo ani ama baba wngthang bwkrajak bwkrang wngthang joto borok tongnaino omo hai boyos kom rogo thai thangman rok hingkhe thaihnaibo kosto tongnai rok bo haino kwthang tongnai rok bo haino kosto wngwo thainaisi thai thangkhaba je kwthang tongnai rokno jephru phano mokol bwskango no hai nukthok wngwo tabok angsi amano thaidrafru imango kwma mani hai khe sma tongo hothat khe thaiman rokba koni kok haya rok kwdwngma rok khe klaiui thaima rok hingkhe ekbaisa bwkhao somjokma ta hothat khe thaimani rok hingkhe bwkhao somjogoi namai ango jephru phano mokol mukti klaio jephru phano bwkha phatewa hai wngya tamo khainai mwtai ni issa achai rok phorobo borok ni issa no tlang phorobo haino borok ni issa no bonono nije no bwkha somjogoi ma tongo o ma thainai pho haifano kaham kwrwng khe thaiani muchugo hasi khusi kheno omo haikhe stroke hai kheba jephru rono kolai thaimani wngthang bohai rok hingkhe kisa bwkhao kosto nangkukgo nokbar rok nokha kosom khlaiui nokbar watui rok phaidi phrang rok kokla hangkhe bwkha si tama wngphaiui amano muitama mwngta duniya ro buma bupha hai kotor kebo kwrui buma bupha hai maya khainai koibo kwrui aswkno tei kaisa last kok sanai bwsai thaiuibo bwsai mano bwhui thaiuibo bwhui maphio buma bupha jodi si kwmai thangla hangkhe buma bupha le tei phirogui phaiya haini bagino buma buphano aswk respect rodi aswkno buma buphani kok nabaidi chwngle tabok buma bupha he koino salia kawani muchuk phaio bwsai thaiuibo bwsai mawo bwhui thaiuibo bwhui maphio bwhui kwtal bwsai kwtal buma bupha thaila hangkhe o ha tolao naitokbo tei buma buphano maliya nokha sakao kasaibo tei buma buphano maya bwhui bwsai jodi thaila hangkhe bwhui bwsaile maphio haini bagino buma buphani kok aswkno nabaidi buma bupha bai baikhe somai katogoi tongmano bonoso naibaidi buma bupha si joto ni sai kotor buma bupha si mwtai bwsai bai walaile hangkhe haikheba bwhui bai walaile hangkhe ama baba he muito wngui ma kawo ama baba tongmani hingkhe bwkha somjogoi tongma khamai angla angsaha bwsai bai walaile hangkhe ama baba no se muitama hanya somoi o buma buphano muitama o kaham somoi o bo haino buma buphano muitama o
सा कथक साफोर बाहायनो आमा बाबा तंखले हाखामो हिमा हुगु ओंखे दुख समायफोराव बाहायनो आमा बाबा तंखले हाखामो मा हु बुमा बुफाहाय कयसानो बोसा बतैनो काहाके नायमाहाय कयसा नाया बोसायंथों बोहैंलांथों ako ang tamani sai makanaro ama baba no maitama mani bangui nirok no share makai asuk no buang habai nirok je masa somai katogoi tongmandi bono no ang nai tak ani ama baba jodi si tabo kathang tongmani hingke ang siang khai hingke anile ama baba kari khable hingke ba sila hata buang hai busuk hasi khusi ke tong phaimani tak bosa botei be mamo bai hasi khusi ke tongmani belai khena pher बुमा हय तंफ्रले निजेले सराय बिले हंके बा आसे हासिलिं सलं सिमा से खा का जायो गता बंकले निजेले बुमा बु फासिं हमले हंके बा मावा सगला हता आसे